Blönduósbær er einna hástökkurum ársins 2018 þegar kemur á fjölgun íbúa, en þeim fjölgaði tæp 5% á árinu sem vel yfir landsmeðaltali. Þar búa nú 940 manns og stefnan sett á að ná 1000 íbúum innan ásættalegs tímarama. Hér mikil uppbygging, hérna vaxtarsvæði að verða, fólk vill vera það sem svona ásættalegu fjöldi. Hér mikið að tækifærum til að byggja upp í ferðaþjónustu og öðru. Þetta hefur svona verið átt í vök að verjast undanfarin ár eða áratug en að koma tilbaka núna með öflugum hætti bæði í vestursýslunni og hérna í austursýslunni og vonandi ber okkur gæfu til þess að sameinast eða vinna meira saman hérna í austursýslunni. Það eru viðræður milli þessara fjara sveitarfélaga mögulega sameiningu eða að minnsta kosti aukið samstarf. Þannig að þetta bara góð staðsetning, stutt í allar áttir í meiri þjónustu í höfuðborgina og Akureyri, Skagafjörðin eða hvert sem Stutt í skíðasvæðin meira segja hérna Tindastóli sem ég var að uppgöta bara núna rétt fyrir jól að hér ég vissi ekki að vera skíðasvæði að Blönduósi en það hérna mitt á milli Blönduós og Skagafjörðar þannig að við getum alveg kallað okkar skíðasvæði eins og annað. Það þarf væntanlega að byggja til þess að taka á móti svona fjölgun. Já, það rétt og það nú komið fram að á síðasta ári þá útlutum við lóðum eða fyrir 20 tæpla 30 íbúðum og í þessari viku erum við að skrifa undir samningum byggingu fjölbýlishús númer 2 hérna á Blönduósi 20 íbúðum sem mun byggjast á einu ári. Og það ekki vanþörf á því vegna þess að síðast í morgun var hringt í mig og spurt hvort að hér væri laust húsnæði og vinna fyrir stóra fjölskyldu og þannig að fólk að horfa til þessa svæðis. Hefur gagnaverið eitthvað að segja þessa fjölgun? Vissulega hefur það töluvert að segja og það núna tæpla 100 manns í vinnu að byggja upp þetta gagnaver. Það enda tímabundið og það mun skapa störf til lengri tíma, bæði bein störf og svo afleitt störf. En vissulega þetta bara annað líka, hér Blönduósi vel staðsettur staður, svona mitt á milli Norðurlands og Vesturlands. Og hér stutt í allar áttir, hér góðir innviðir, góð þjónusta, skólar og íþróttamannvirki og sjúkrahús og heilbrigðisþjónusta. Þannig að hér svona gott að búa og stutt í allar áttir. Eitthvað kostar svona uppbygging og nú leggur sveitarfélagið sitt í gagnaverið, eru við að sjá þetta skila sig til baka í þessari fjölgun? Það gerir það nú á lengri tíma. Vissulega þetta mikið átak fyrir sveitarfélagið sem innan við 1000 íbúar að byggja upp svona mikið á stundum tíma. En þetta skilir sig tilbaka á lengri tíma í auknu útsverri og hérna gjaldtökugjöldum og fleira. En nú vissulega hjálpaði til varðandi gagnaverið að fá hérna innviða uppbyggingarstyrk frá hinu opinbera og það hjálpar verulega í þeirri uppbyggingu vegna þess að það er 2 milljóna kostnaður í vatnsveitu, fráveitu og öðru slíku. En á öðru leiti varðandi almennir íbúð þá eiga gjaldtökugjöld að standa undir því sem að það kostar til. En vissulega þarf að leggja út fyrir því fyrst og malbaka götur og annars slíkt. En hérna voru til skipulega götur og núna erum við að fara að skipulega næstu hverfi. Og svo nefnir þarna á gagnaverinu, þetta hátt í 100 manns, þetta verktakar hérna svæðinu sem að koma að þessari framkvæmd? Þeir eru, það svona bæði og, hérna að Blönduósi, hér á nágrannar sveitarfélagum eins og Skagafirði mikið, einhverju verktakar komu með eins og frá hérna límtrés einingum frá Borgarfirðinum og svona víða að, en þetta mest hérna á sæðinu. Og þá verktakar einmitt sem hafa sér þetta síðis, eins og rafverktakinn og svo byggingar aðalar sem að einmitt hafa ekki komist í að reisa íbúðarhúsin af því að þeir eru svo uppteknu við að reisa gagnaverið. Þannig að við erum að íta við þeim á nýju ári, nú fara þeir að snúa sér af því að byggja íbúðarhús til þess að geta tekið á móti fleiri fólki. Þessi fjölgun, er fólk hérna á Blönduósi svona duglegt að eignast börn eða hvaðan kemur allt þetta fólk? Það er skemmtilega bæði og ég frétti það nú bara núna rétt fyrir jólin og það hefði fæðst 3 börn hérna á Blönduósi í desember í sömu vikunni og þannig að þetta er bæði ungt fólk að flytja hingað með fjölskyldu, er að stofna fjölskyldu, þar alveg eignast börn og hérna og flytja hingað með fjölskyldu og börn og það er nóg pláss í skólanum. Okkar staðista verkefni á þessu áru og næstu 3 árin að byggja við Blönduskóla, svona sérgreina eða verknáms hérna kennslustofur og aðra kennslustofur og þannig að það er okkar næsta fjárfesting á næstu árum. Sérðu fram á enn fleiri framkvæmdir ef við horfum aðeins fram í tímann? Já, þannig að við erum að byggja þessu sem við gerum á fyrir að það verið byggð ein blokk núna á þessu ári sem þegar á nýhafi sem ánægjulegt. Hittir minni húsnæði, Ráðhús, Parhús og einbýli. Við erum að fara skipulegja stórt hverfi svona í 3 áfengum. Það verður svona á næstu árum. Þannig að við gerum ráð fyrir að það verði áfram byggt hér á Blönduósi.